Te voy a contar lo que ha hecho que el mes pasado en mi casa nos ahorráramos 187 euros exactamente en la compra. Y es que solo te va a llevar a hacerlo 30 segundos. Dentro tutorial. Lo primero, entramos en esta calculadora. Decimos cuántas personas queremos comer y cuál es nuestro presupuesto semanal, si tenemos alguna restricción alimentaria y qué tipo de proteína preferimos. Y ya está, ya tenemos nuestro plan de batch cooking listo. En mi caso para 2 personas. Nos dice cuál es el total semanal, el total por persona y el total por día por persona. Y el desglose completo de la lista de la compra. Y aquí las cantidades que vamos a utilizar de cada cosa. En el anterior vídeo os conté lo que significaba el batch cooking. Con esto lo vamos a poner en práctica. Os lo dan todo hecho, solo tenemos que seguir las pautas.